Shukarat pa kjo në ndikut ne, dikeni emisia Eurorom, a ka tani tritë emisia taro dyto seriali 2018-2017 bërsh. Ko akma ciklusi taro emisie, trujal o politika kërë dikiba, jeke ka gjarë ko volamentaj të akra teme ko se ko adiveskoro Romano Gjivdipa. Ki avdisut një emisia ka qiva tema bukjarnipe, numa na bukjarnipe palno basho Roma, numa ka dika o preprijemništvo, o biznisi sektori, sartë legalizirno pe jek biznis, soj taro doa formalno biznisi, sartaj jeke ka gjarë kerena pe kursi, obuke taro nevladene organizacije, kote sokovol, kotortari, a kaja emisija. Ko akva ciklusi taro emisije, trujal o politika kako dikiba, jeke ka gjarë ko volamentaj të akra teme ko se ko adiveskoro Romano Gjivdipa. Ki avdisut një emisija ka qiva tema bukjarnipe, numa na bukjarnipe palno basho Roma, numa ka dika o preprijemništvo, o biznisi sektori, sartë legalizirno pe jek biznis, soj taro doa formalno biznisi, sartaj jeke ka gjarë kerena pe kursi, obuke taro nevladene organizacije, kote sokovol, kotortari, a kaja emisija. Са побутер организација нудинена саршете Аракел пе Арка, чани те керен пе обуке сарте јавера моделија ко байрариба е романе капацитети. Коа гурутно берш вакер туке побутер организација финансириме таро Европакери комисија те и па пред фондија или и па ше бишутрин организација и силен ресаринте байрарено капацитети е романе Джулјакоро ки Македонија, ко турли чанија сар маргинализириме мануша. И Романи Джулиси чивди сар авго ко лакири едукација обукја букјарнипе тај јавера байраниба. Јектаро НГО сави со и сила проекти и кооперација јавера организација јаси и Лулулитар Скопје. Сави со Керела Бутико предприемништво ки Романе Джувљакор. Ко лафи е джувљенцар со ла мислинена која понуда со дела и држава, екваш лендар пенена кај Нина Шунге, екваш лендар пенена кај Нина Халјовена Сари, Сарија да е процедура, значи, ако леле паре сар два кредитија и субвенција таро 3.000 евра, качи на велендар социјално, или па на джанена дали валјани тиране на дла паре, или на дла паре тане еднократно денде тешајте керен помара бизнеси. Значи, о манушата не едноставно ко бунило, посебно од Джувља. И исто агјар си јамен информација кај Бутхари Рома леле ала субвенција, според тамаре информација, си дуј Джувља е мјек мурш, значи вакера ко 2015 година. Ала информација со си јамен, само трин мануша Рома со користинге субвенци. А дова и ништо спрема да ја бројка козома у баро проценти си јамен ки романи популација сар невработен, посебно од Джувља. У проекти ја маро дела два јек можности сар и Джувљи, ко не се ве тренинге ем обуките стекнини, јек джандипа, со ко вел лаке коркори, тешајте користинеле, тешајте овел конкурентно ко сарва керен огадже пазарот на трудот. Значи, авдеја си јаме валјани това свесна, кај си бари конкуренци. Си јаме пообразована Джувља, си јаме Джувља со силен вештине, покрај образование, значи валјани тој ентот вештине. И одла вештине мангаја амен те да амаре Джувљенги. Покријадла информативна трибине, значи ко ма секторо мајджи ко јули, август, усвари, почеток на август, кер ја мамен информативна работилница, ко деш махале романе, ко те си неамен присуства маре романе Джувља, значи одма и Топана, Шуторизари, Топанско поле, Ѓорче, Пандакола не се населбена штите даман годи, значи кога коте си немаме можност, те ке даа Джувља ке ден ја, ден ја мне на информација кај амен исто, сар бут организација, кај нас и подржиме тари Европска комисија, кај ке ра
jek obukem treninguje, sar odživljate si kloven, to vel konkurentnje ko, ko bukjakere e, pazar, da, pazar na trud. Jek pokrija dva sarte vazdelpe i gandi motivacija e, e romnjake, znači izdživljane romnjake, to vel te nakavelo kola stereotipja. Znači, te novel, te namislini za diskriminacija, te namislini kaj joj romnijem nas mini ili nam mangava, ili na štime te konkuriri nam ne se bukjak. Znači, dva valjani to vel okova lakoro samo doverbem, samo zajaknuvanje. Znači, dva tribine. Sar, posle ojte si kljuvel, kola veštine valjani lakete šajte aplicirini bukjak. Naprimer, si jamen nakana dosta pravde fabrike, pravem pe hotelja i sarbi, naprimer, bim valjani sine ojte aplicirini gdje nesave konkursija. Znači, dva i sarte pišini CV, sarte pišini motivacijono lil, sarte ovela džandipa ki komunikacija e manušenca so dena buti. Znači, ako la komunikacijske veštine, samim smetinava kaj da ne bud važno. Znači, tu za kratko vreme, to roštar pan smi minutija, celosno te prezentiri netot, so džaneja, so si tut kvalifikacije i so mange te kerem, so ske mange te kerem baš kada je firm. Znači, no je bud bitno, sar te ubedini e, manušen so, sar, baš la te priminen la kibuti. Pokrija dla rabotilnice si jame no kova so najvažno je menge rabotilnice za kvalifikacije. Znači ja dla itane štarema se kongire kv, obuke, treninge, so koven ko je kamaro centri so ka valjanite opremeninale i kovel možnost ja po panč džio dež džio vljate učesvinen koja kala obuke, a dva da šajte konkurininen, te aplicirinen ačalo šnajderke im krojibe za kreiranje na web dizajn, za kvake na moderno itano, nali šaj bud lesno te steknini pe džio financije, im šaj dva tekenen le kereda, znači sarte mestinen na ja. Trujala kala merke, Oromaki Makedonija je kaj kaj gjari silen te problemi ako legaliziri be pumarao biznis. Ko intervju je konsultantea Siniša Pekevski, sava su Đanela Šukar i romani biznis klima te o mentaliteti. Vakjerala, sađi ko te o romana haljovena kaj trenu lenge promena, taj kaj dive diveske naštite di kjele sa najšukar alternativa dživdi paske. Trenu temenineno kursite legalizireno biznis, okola save so šaj i silen šajdi pa te pukinen penzijsko te invalidsko pokiniba. Numate ola, okola save so na e biznismenija, a kani si modelija sartete integriranem pe ko opštestvo. Od oleske so nudinela pe merke, baše obuka, do gradiba, kursija, ta javera merke sebe peate rekel buti ponodorik Vakjerovo Pekevski. Drago mi je što znam da je vaša kompanija jedna od uspješnijih primjeri za formaliziranje na biznisi i drago mi je što već je vtora godina uspješno egzistirate na pazarot. Problemot je mnogo podlavog od ono što izgleda, zašto romite ne gi formaliziraat svojite biznisi. Poznato je da v Šutka ima golem broj šutoorizari, ima golem broj na бизнеси кои се нерегистрирани или кои се неформализирани, а работат сосема успешно и сосема добро. Предпоставам дека тоа е некој социјален проблем каде што добар дел од лицата кои ги водат тие бизнеси не гледаат долгорочно, тоа сопствените бизнеси ги гледаат од денес до утре. Ти би требало малце доколку се сакаат да успеат и понатаму да го развиват сопствениот бизнес, да инвестираат во сопствениот бизнес, а понатаму и да можат да очекуваат да и другите роми кои имаат собствен бизнес да можат да го формализираат. Во легализација. Не верувам дека е стравот најголемиот проблем во формализирањето на бизнисот. Мислам тоа дека они не се спремни дека тоа го гледаат како некаков трошок кој они треба да го дадат, а не гледаат некаков бенефит од сето тоа.
Напротив, бенефитот е голем. Значи не можеме да очекуваме да се среди локалната инфраструктура во општината, ако некој не плаќа донации. Не можеме да очекуваме да има супер или добра водоводна мрежа или добри патишта, ако не имаме, ако некој тоа не го плаќа. Не можеме да очекуваме само државата да инвестира, а граѓаните, тоест компаниите кои живеат и работат на таа општина, да не плаќаат ништо за тоа. Значи за да земеш нешто, мора нешто и да дадеш. Сега тоа е првиот момент. Вториот момент е дека на некако лицата кои ги водат бизнисите таму некако се научиле дека државата ќе ги толерира континуирано. Добар дел од нив ги користат бенефициите од државата, на пример како здравственото осигурување и очекуваат после навршување на 64-65 години да земат некоја пензија. Како може да очекуваат да земат пензија ако не уплаќаат никаква сума или не се осигуруваат во фондот. И сега водат собствена фирма, водат собствена залиха, пресметуваат колку треба да инвестираат, што треба да купат, по која цена ќе го продадат и слично. Дополнителната работа е што треба само да го платат данокот на државата за водењето на тоа што го продаваат или тоа што го нудат, и задолжителниот дел кој им припаѓа, плюс осигурувањето. Во моментот постојат голем број на мерки кои они може да ги искористат како би можеле да го формализираат својот бизнис или како би можеле да се пријават без да плаќаат здравствено и пензијско осигурување. Има мерки и проекти кои им нудат големи поволности на ајде ги кажем собствениците на тие бизниси. Они само треба малце повеќе да бидат ажурни и да не се плашат. Иако јас не сметам дека они се плашат, туку сметам дека едноставно не сака да даваат некакви средства за ајде кажам формализирање на тој бизнис, бидејќи до сега не се научили и сметаат дека чим државата ги толерира, тоа може да тече и понатаму во што работат на територијата на Македонија. Некој плаќа данок, некој не плаќа данок и буквално кјарот е или заработката е многу поголема. Значи, државата би требала со некаква понуда или со некаква мерка да го реши тој проблем, со цел да ги заедначи сите компании кои функционираат на територија на Македонија, вклучително и на територијата на општина Шуторизери. Втората работа е што, како што кажа ви предходно, ако вие не инвестирате во собствена заштеда, е условно да кажам собствена заштеда, каде што е пензијскиот фонд, не може да очекувате дека после државата треба за вас да се грижи. Би сакал да надлагам во политичкиот момент дали има политика во сето тоа, но во секој случај тој проблем, ајде да кажам, не проблем, тој проблем мора да се реши, заради тоа што овој бизнес, гледаме дека пазарот цело време се модернизира, се инвестира, што значи дека не е дека се нема пари. Значи бизнисот што бизнисите што функционираат на таму, значи функционираат успешно. Втората работа е што едноставно мора се зајакне контролата врз тие бизниси. Значи мора се изнајде заеднички јазик и да се даде некаков рок до кога тоа мора да се заврши. Не може ова да се толерира толку долго време. Значи јас имам искуство во работа со роми со бизнеси кои функционираат, кои се нелегални, не нелегални, туку неформализирани и кои функционираат преку 20 години. И тоа можам да кажам дека функционираат сосема добро. Значи треба да се најде некаков модус на крајот на криштата, нека се соберат во некој здружение, нека дадат некаков предлог, сето тоа да се реши и да важи за сите со цел сите да имаме некаков кјар. И луѓето што доаѓаат да купуваат од цела Македонија во Шуторизери и конечно и општината малце повеќе да профункционира и да се среди и да залечи на секоја општина, модерна општина, од не само од градот Скопје, туку и од поширока. Од друга страна, ромите имаат голем предприемачки дух и чувство да. И знаат како да работат, не се плашат од работа, едноставно само треба да тоа нивно знаење и тој нивен дух малце да се формализира и да се насочи во вистинска насока со цел, конечно, не дека треба да сватат, туку да влезат во оној вистински правец на водење на бизнис. Не тоа да биде неформален, туку да биде неформален и на крајот на крајштата да растат.
Сова керено рома ко пучиве баши бизнес идеја, омерке баши бути со лудинала и агенција баши Букјанипе, УНДП тај јавера невладина организација, сартајки тема те легализиринен ола пиро бизнес јалина. Ола вакерена машкар јавер поботер информација. Je kolendar vakerela kaya kate salde baši neko bordenarija bešena taj adaleske na ne šajde pa te pokinem piro biznisi. Numa taj javera vakerena kaj šukarci so pravde pe asavke merke obuke sar taj javera institucionalna bukja sebe pea oromate bararen piro džandi pa ki edukacija sar te bararen piro džandi pa ko zanati. Adalea so terove salde biznismenja kokurko numa taj te araken javer buti. Ake so vakerena maškar javerola. Или ковар мангена да рома легално ти кирам пиро бизнес, сар мислите? Сум, това кратко, рома хари проблематично тали, да легално. Рома поише тали мангена нелегално. Ти да плати им данакија, ти да плати им порезија, еке тоа. Ту леа пензија не е веројатно тари бути. Сар де поимакија каленге потерни мануша, ако ти ле берша, ако на кирге легално на платино придонесија. Морате, ако лавате не чаве, морате правилитки фирма, те керемпетски бути, те платите керемпетски петавачки за пензија, тога, и кога венко бешат или тешат или не пензија. Сувенцијата ли мерките ли влада ке би си побутер мерке са 3000 евра кова? Ако де... ке, например, ме шајте лав, мислим, да рече водо во чија. Шајте правама ге тикти фирма, водови са дукјани. И ще дим дека ги влада дола Советски, да само вработување. Деа пример тева кира побутер терна два да те остари на деа мерка. Ја да требало од терне теркерен. А давај, а деа мерка требало од терен. Ја ола на пример ага на джикот е терника керен. Брто ја кога ми копури по се керен. Тренте ми се пори пори па. Требало те вистини. Обе сари не интересирани не лален, зависи не ола сави стручна обука и силен амен. И се стручна обука, например, со на пример харичка е потешко временско периоди ка Вајлани Ленге. Значи од 6 месеци, може би до година дена, на неа дова само телео занати за месец, два дена, два месеца. А, би поужели на ова сари ненко успех која Савко Буќа, ама денешно време, кој само вработува и не, тано харичка ке лично ме мангева ке рава, ало манге не таро заво за вработува и не, ки е фирма кој со на пример ман на Епенџардима ги према мое стручно образование со Шнајдер. Ама кога дикнува дола машине, кола, шивачка и директно на пример не има практично ништо и ваке лама ги да седиш во машина да шиеш. И ме ја кана маге на че требало обук. На не само цели само вработување, оласок одредине. Значи, ја кало обуките не шукара, ке нудине на будне владене организација Роменге, Джувленге, најчесто Джувленге, Муршенге обуке, а буд Харице си Рома са сума и заинтересирани реално те джан. Ки до обука посетја ракен? Абе, ти как на волонтера и си будже неаке да предикава и си будже нек са волонтера, со коте со, например, секој држава добинала искусство, например, 6 месеци исто олада, ама да си лена работно искусство ко ке пи покопо занати, и одолеске, бе би пожелинава, сватинава ме и си давачке. На не ме да ке се умакате, например, до борка 20 години, ки тезга. Магина на не сијајна кога, например, ке реја на црно бути, кога шај, например, ман, меромна, мечавен, то воламе редовно, годишно, сар те платинамаре давачке, например, сар здравство, то сигурири намен. Ама кетка размисли на мен од ова дека и сјаме на речка повише давачке на немен могучност премо стандард кој амаро бизнис со кераеле, а мен гер така на речи неелен дека та нек цар модерен начин на просе и не тикнојта на просе ке бизнис е скоро. Дико, у народо, та не сарте керавски си занатли и си, например, и силено еки сар ме пралескло чао факултете учинало автобер. И завршиња авто беше најле боти најле. Значи ја доа требала то партиско то, па те колки боти, але дик саро партиско. Ака на обечине на туке, например, на килаш сар беш, ајде партиско те прастао леске, па те чо туки боти.
ko agrutne eftajiko oktobersh u UNDP zaedno i agencija bashi bukjarnipa pobuter fori i kalgja merke sar korkori bukjarnipa ja samo vrabotuvajne vaker tuke gjakna desh ja pohari firme registrime roma kote so kerena ja lele merke ja napija bashi akavashukaripa sebepi kote sola ludine na 3000 evrija a tinet unikatno biznisi je kaga jar dela pe dopolnitelno 1500 evrija pobuter roma Jana Janena ka ja merka taro bukjarnipe, ja pa slabo informirime sarte džalpe ko a dva procesi. Amen, je ke ka gjar sar Tripix Media, sarte bišu štar vakti, sijem delo taro a dva savko procesi, kote so jek berš eke sar funkcionirinaja, sar so lelemo granti taro u NDP, sarte unikatno biznisija taro miljata i pačel evrija. A kao si ka vola kaj šajo romada te kuven Andre, javera biznisija kote su isilen šuži unikatnu ideja hem te oformiriren piro nelegalno biznis to volko legalno biznisi. Konkretno i UNDP taj akava berša okova berš kaj dela savke grantija kote su te arakila linge mentorija sarše popaše romen te anelen ko akava tam. Truja sa akava vaker tuke bišutrin nevladine organizacije финансириме тари Европаки Рунија, дена лове ко ки обука тари романи джубли, сарте керо бути, сарте аракел начинја те ше те финансирал пиро бизнеси, је ке га гјар делален тај канакрила пелафи курсија ко побутер умала. А да ова керела, кај салде тремно рома те правен побаре кја, народно ова кердо, те роден побутер огласија, ем товен котор таро лакала мерке, коте со лудинала Машка Дженескери организација, УНДП те вакера, сарта јавера фондација, коте со мангена те ден арка еромење. УНДП ко агрутне берша дури и силен ментори баш и букјарни па еромен, тари шутори, зари тај топана. Коле сте о ментори, делален шајди па трујал лескере вештине, те шајте добинен гранти баш и коркори вработувајне. Јека савки напија сартај асавке мерке ко агурде некобер бершале ле деш фирме таршуто ризари тај топана. Саве со вакер туке побутер олендар акана екзистирне на копазари сартај и силен букјарне побутер мануша. Јавера мерке саве со ден о невладине организација нудинена. Курсија, обуке баши до периба и едукација сартај кириба бути ки мотивација таро аракиби бути. Ко авутно периоди, коркори Европаки Рунија улавила бутлове, ко акава котор, сар шајте обучинен пе о романе джувља ко бизнес сектор те хувен сар легализирбаја пиро бизнес.